Leikashiya yaonaobing, saikorali Palm Sunday wui ringkaphā salam miluishitdalei. Arui ngathor hi ithum khokkha sāda makhorumrarsai chilala, kachichāwui leida khalei apam chili atam hi Khristali milaga, aja Palm Sunday wui tuikui hi ithum nganāngarumkhavai sāsa. Arui ngathor ili mihaida khaleiya tuikui chi khikhala jilaga, Matthew makatā akhawui tuizā phangā eina mihaida khaleina. Yanglu, nawui awunga rārāli kaji hi ajakum ishi church wui Palm Sunday wui tuikui sāda khaleina. Bible text li kapihaida khaleivana, Zionwui naongalāvali hānglu, yanglu, nawui awunga nawuili rārāli, ngahuiri eina kathā tungli, kathā chiwui avānaoli tonglaga, avānaoli tongda da kapihaida lei. Jihudibingwui mataimeikap kaji phanit hi kathum ngavai ji. Chiya khi mamei khala jilaga, Passover, Pentecost, kala Tabernacle kathum hina ji. Jihudibingwui mataimeikap kaji phanit chi. Kala aja zimiksho, Palm Sunday zimiksho hi, Jishu Khristana Jerusalemli khavā chi makānkhami phanit hi sāhaoki kaji atamlina da hānga. Jihudibingwui nitrei sāthuihaoda, Jerusalem kala chiwui luinganaili leida khaleiya khabingwui eina mi kachungkhala Jerusalemli rākazingsai ji. Khamashima kachungkha rāzangda Jerusalem chila thāda ngaziruda eina leikasā atamna da hānga. Kachiwuivang khala jilaga, makānkhami kasā, makānkhami phanit hili Jerusalemwui eina mile 9wui alungli leida khaleiya khaung saikorawui eina yarsin singkahaiya mayarnaobing hi makānkhami phanit hili rāzangphalungra kajiwui order akha leisai ji. Chithāhaokida mi katonga hi, luinganai saikorawui mibing chi Jerusalemli rākakazip atamna da hānga. Jishu Khristana ithumwui, ithum morei kaphungabingwui vang cross tungli mathimiranglakha, ngakhai khangaina sāchikatheiya atam chi, aja awui Jerusalem hili khavā shongza hilina. Ana ngakhai khangaina khi sāchithei khala jilaga, avana ithum morei kaphungbingwui vang thimiki kaja atam chi rārāda leihaokida, awui khanaowa shongza hili, Messiah chi ina, Jihudiwui awunga chi ina da mili theikhangasak hi, ajawui Passover, awui khanaowa shongza hili mili theingasaka. Jishuna Jerusalemli mavāranglakha, Bethanyli, awui ngasoda Lazaruswui shimli pamda leilakha, awui sākhangatha khani, chiya Peter eina Johnli, "Chun naniwui mangāshong leida khalei ram chili vālu. Kala nanina chili vākashung eina, vāzang khareoda ngavei ngalem chili kathānaoli hokhai sāra, chi vākhuilu. Kala akhava china khi sāvaiki kaji khala da ngahānakha, Prohona sāvai khavai leiya da hānglu," da anili kaso vāi. Chieina awui sākhangatha Peter eina Johnna kahāng nganālāk eina, Jishuna kahāng tākam eina mangāshong leida khaleiya ram chili vā kaji eina, kachangchangda anina ram chi vaikhur chi vāzang khaleoda, shim akhawui mangāli gate chang chili kathā varānaoli hokhai sāi ji. Chieina anina kathānao chi khuilaga Jishuli khuiungmi. Jishuna pamkhavai apam chili anina kathānao chi khuiunga. Anina ara kathā chi khuikhaung eina, chili leikasā mibing china athumwui kashan kachon, ngavai kasā chi raikhuilaga, Athumwui kashan kachon chi raikhuilaga kathā tung chili hammi, furormi. Chieina Jishuna rida mina matonglāk langkasā kathānao chili tonglaga Jerusalemli vākhavai awui shongza zatphok haowa. Ithumli huikhamiya Jishu Khristali kapharā tharan, ali chipetkhavai khongsai maleimada, mili pokakhuiya, masākakhuiya khongsaili kachipet chi tākhameina, Jishu Khristana okathui hili rālaga awui khanaowa shongza, mayarlong eina Jerusalemli kazang chila, miwui eina masākhui kasā, miwui eina pokhui kasā kathānao chili tonglaga awui last journey, awui khanaowa shongza chila chithāda zatda. Ara Bethany wui eina Jishuna Jerusalemli vākhavai zatphokhaoda mibingna Lazarusli kathiwui eina ringshok khangasaka Jishu kajipa chi rārada lei chi kaji pao kashā eina, athum kachichā ramli kachichāwui shim eina shokngaroklaga Jishuli yangngaina haoda, Jishuli samphangngaina haoda mi kachungkhana shokngaroka da hānga. Kala chithang hon chi, Jishuli mi chākhana shurzatda khalei chili, group, crowd chili, ashangva chili, crowd chila group khanina, group khani eina zanga. Chi kathā khala chilaga group kharepa china Bethany wui eina Jishuli shurkaphok. Bethany wui eina Jishuna Jerusalem vāura da zatkaphok eina haophokta Jishuli shurkaphok group akha. Group akhapanala Jerusalem wui eina kashok. Da miyur hi group khani eina Jishu Khristali shura. Mibing hina awungana raivālaga yuihaida awunga chili welcome sākakhui thāda Jishu Khristali chithang hon chi athumna welcome sākhui. Awungabingna kachikathā yangkashebingli raivātālaga rai chi yuikhuihaida mayarlong eina khaung chitharanli ringkaphā eina welcome sākakhui chithāda Jishu Khristali chithang hon chi athumna welcome sākhui. Jishuwui mangāli yongvālaga, Jishuna kathānao tonglaga rārada khalei chi theilaga, Jishuna zatvāhaiki kaji shongfa chi mangā chili yongvālaga, athumwui kachon chi raikhuilaga shongfa chili hammi da hānga. Ithumna Old Testament li khayang chitharanli, Kakhane Wungnao, Second Kings, kapi kasang 9wui tuizā 13 chili hithāda hānga. Hithāda kapihaida leiya. Chieina athumna katot sisi kachichāwui kachon raikhuilaga, chonkhavai tungli hammi, kala tala khonglaga Jehuna awungana da athum saikorana vaowa da. Ithumna Second Kings chapter 9 wui verse 13 chili kathei samphangda lei. Thākhameina Jishuna Jerusalemli khavā tharan, mibingna khanaina, aja ithum mangāli shunhaida khalei khanaina hi singlaga, khanaina masamkaphangbingna thingphang, ana khamaying chi, thingphang chi singlaga, thingphang chi khayit mamanda Jishu Khristali samngarokkhui. Jishu Khristali samphanga. Mibing hiwui kasā khavā china ithumli khi theingasak khala jilaga, athum hila Jishu Khrista chili chithang hon chiva regard sālāk eina, regard leilāk eina Jishu Khristali welcome sākhuiya late kaji hi ithumna theiya. Atam chitharan hithāda welcome sākakhui, kala khayākashi eina mi akhali hithāda welcome sākakhui hi wungnaobingli maningakha masāsāmana chi. Wungnaobing mangli, wungnaobingna rai vātālaga, rai chi yuikhuilaga hankhaung chitharan chili, wungnaobing mang chili hithāda saklāk eina welcome sākhuisai chi. Israelnaobingna chithang hon Jishu Khristali samkhangarokbing china khanaina singda khalei hi, khanaina singda khalei hiwui sample la kahak leiya. Jihudinaobingwui vangva aja ithumna shunhaida khalei khanaina hi, hina khi sample sākhala jilaga, ringkaphā, kala khayuiya chiwui symbol ngasai chi, khanaina hi. Palm leaf, khanaina hi, it's a symbol of joy and victory da hānga. Khayuiwui, kala ringkaphāwui sign na da, machutna da hānga. Jishuna Jerusalemli mavāshungranglakha, ali shurkazata Phariseebing china Jishuliva athum mamayāphalungthuda, arama thāda Jishuli sāpa, Jishuli athum masotmi phāphāpai shina jihaokida, chili shurkazatabing chili hāngkhamachithei eina tangda hāngmachithei sāra jina wo. Kathāda hāngkhala jilaga, arama nathumna Jishuli theilaga, Jishu hi Messiah na da kahāng apa chiliva synagogue eina kasham haora ko. Synagogue eina expel sāhaora ko. Nathum khipākhala Jishu hi Messiah na kaji mahāngpailākmara ko da hāngmachithei kasāna wo. Kha chithang hon chi, Jishu Khristali kathei eina, ali shurkazata, ali shurzat kasā mibing chi, mibing saikora chi, Jishuli katheiwui ringkaphā china, Jishuli samkaphang chiwui ringkaphā china, athumli hāngmachit kahai saikora chila malaihailaga, Jishu kharā eina, Davidwui naomayarali, Hosanna, Hosanna da, athum saikora china khanaina sing, thingna singlaga, Jishuli, Hosanna, Hosanna da vaolaga athum Jishuli welcome sākhui kajina. Da, athumli hāngmachithei kasā saikora chila malaikahai. Ithumli, ithumwui synagogue chiwui eina ithumli kasham haipai shina kajila, athumwui ninglila marāzanglui kaji. Da, kha athum chi thāda, Jihudibing chili shurkazatabing saikora chi, Jishu Khristali kathei eina ringphāna haida, Hosanna, Hosanna da athumna vaowa. Hithāda Jishu Khristali masotmida welcome sākakhui atam chang chili, mi saikora china ngur ngur eina Jishu Khristali masotmida khalei chi, awui sākhangathabing eina tangda phap matāthuwa da hāngda. Tar shokda khalei hi kathā kahai khalei. Jishu Khristali aja kathāda hiyākha masotmida khalei khalei kaji hi, awui sākhangathabing eina tangda phap matāthuwa da hāngda. Kha, ithumna Bible li khayang chitharanli, hithā, hikathā atam hi rāshokra kho kaji hiva marānmihai sāphalungra jina. Zechariah kapi kasang 9wui 9 chili pāyangakha, chālakhawui eina Zechariahna marānhaisā kajina. Ana kathāda kapihaisā khala jilaga, Zechariah 9:9 chili ana hithāda hāngda. Ringphālu, O Zionwui naongalāva. Yanglu, nawui awunga, kathā alānao akhali tongda nawuili rārāli. Maikhayā, kala khayuiya chi alāka. Hāngmarānhaisā kajina. Yanglu, nawui huikhame, nawui Messiah chi, nawui ngalemli kathā alānao akha tonglaga rārāda lei kho. Nawui ngalemli rārāda lei kho. Maikhayā kala khayuiya chi alāk kho da achālakhawui eina Zechariahna hāngmarānhai kasā chi Palm Sunday thang honi rāshok kajina. Mibing chi chāka athumli, Jihudiwui kathānabingna, Phariseebingna athumli hāngmachithei kasā chi, Jishuli theilaga malaiser kahai da athum chi. Athum ningli khangachee katharin khikha maleila, Jishuli theikhaleiva da, Hosanna, Hosanna da vaolaga, Jishuli welcome sākhui kaji da. Jishuli hithāda welcome sākhui kaji. Jihudinaobingnava kathā khala jilaga, athumwui kaphaningliva, ithumwui Messiah hi rāthang honva, awui raimi mashan kharar shan thanphunglaga, stallion, sigui avā kahaka kachuili tonglaga rārā sālapai kajiwui kachihān eina leisā kaji da athum. Athumwui, Jihudiwui awunga hiya, hithāda ichamchamlāk eina, ngahuiri eina, kathānao tonglaga rāra kaji hi athumva mashitsang kaji da. Ya? Ada ithumwui awunga hiva, shaplāk eina, pinglāk eina rārā sāra kaji hi athumwui shitkasangna. Athumwui shitkasangna. Kha marān Zechariahna, nathumwui awunga chi kathānao tonglaga, nathumwui awunga chi kathānao tonglaga, mayālong eina, khayuiya awunga thāda rārā sāra kho. Kala awui mission va, awui mission va khikhala jilaga, awui mission va chingri kahai, kala huikhui khavai, huikhami, kala chingri kahai hina awui mission sālaga rāra kaji hi Zechariahna hāngmarānhai kasāna. Ara Jishu Khristana kharā tharan, shurkazatabingna vaolaga, laala sāda Jishuli masotmida khalei chi theilaga, Pharisees bing shurzatda khaleibing chi malung vāthaoda. Athumna mayangngaimeithui kaji, athumna makhamayā Jishu Khrista chili chiyākha mayāngasakta, chiyākha khayākalaga welcome sākhuida khalei hi theilaga, athum malung vāthaowa. Athum malung vāthaowa. Shurzatda khaleibing chilila athum malung vāthaowa. Kha athumna thei, mibing hili ithumna khamlala, ithumna khamrarki kaji maningmana. Arui shokda khalei otshot hi, hiyākha masotmida khalei hi, vaoda khalei hi, ithumna athumli hānglala, athum ithumwui tui vānganāki kaji maningmana, jihaokida, Jishuli vāhāng kajida. Jishuli vāhāng kajida. Ojā, nali shurkazatabing hi khonzarnāhaira. Athumli hāngmachinlu da Pharisees bing china Jishuli vāhāng kajida. Nali shurkazatabing chili hiyākha makhonzarngasaklu, hithāda mavaongasaklu. Nana hāngmachinhaolu da Pharisees bing chi Jishu Khristali vāhāng kajida. Chieina chili Jishu Khristana kahāngpana khikhala jilaga, ina nathumli kahāngna, athumna chingrihailala, lungguibingna vaoshokra da hāngda. Aja zimiksho hiya khamkapai maningmana. Ina athumli ngasāmhaolu, nathum mavaolu, nathum Hosanna mavaolu da ina athumli khamhaisālala, hili leida khaleiya thingkui lungguibingnala vaoshokra sāra da Jishuna ngahānkāda. Ara chithāda zatmamānda Jishu Khristana Jerusalem chi vāzangnanai kaphung ton chili vāshunglaga ara Jerusalem chi ngashanzangda. Khayākalāk kahaiya, mathālāk kahaiya Jerusalem keinung chi vākathei chitharanli Jishu Khrista kathā maringphāmada. Jishu Khrista maringphāmana. Jishu Khrista maringphāmana. Khiwui vang? Jerusalemwui vang khananglāk kahaiya atam chi rārada lei kaji a theihaoda, Jishu Khrista chi kaphungtung chieina Jerusalem ngashantālaga Jishu chaphaowa da hāngda. Jishu wuk khananglāk kahaowa da hāngda. Kala atam chi, athum Jishu Khristana kaphungton eina ara Jerusalem vāngashan katā chi ngashun unga. Zimiksho ngahunshing, pung 12 maikha tāhairasai da hāngda. Ara Jishu Khristana hithāda zatmamānda Jerusalem rāshungnanai kahai eina mi kachungkha ali shurzatda khalei chi theilaga, ara Jerusalemwui mibing, Jerusalem konungli okthuida khaleibing chi, mina ngur ngur eina masotmilaga, ashang eina crowd na zatda khalei chi theilaga, kachichāwui shim eina shoklaga, to he kathā kahai khala da shokngahāna jida. Khiwui vang eina mi hiyākha shurzatda khalei khala, hiva kathā kahai khala da athum shokngathinga jida. Chieina athumna kathā kahai khala, mi hiyākha khi sākazat khala da shokngahān chitharanli, athumli khi hāng khala jila, hi Nazarethli khalei Galileewui Jishuna da mibing china hānga jida. Galilee, Nazarethli khalei, Nazarethwui Jishu chi rārada khaleina da athumli hānga jida. Jerusalemli zangkahaiwui thili, Jerusalemli keinung chili vāshung kahaiwui thili, Jishuna khi sākhala jilaga ngathum sāda, phanit atam sāda yaruila kachungkha, khanganaibingla rāzangserlaga, crowd zālāk eina, mi ngaonlāk eina leikasā atam sāthuihaokida, Jishu Khristana kasā eina kha ngathum sāda Gentiles bingna, jiakha awui makharima miyurbing china, Jihudi makhaningbing china pamkhavai vak chi, kasā eina kha a hi ngathum sāda thuihaowa ji. Kala kazingna khaying eina, zimik tunnanai atam chili, awui sākhangathabingli hokhuilaga, awui sākhangathabingli ngayurda Olive kaphungli athum vāhaowa jida. Ithumwui awunga Jishu Khristana Jerusalemli khavā hili, Ithumna point kathum kathei samphangda leida. Chang? Aja ithumwui tuikuina hāngda khalei, nawui awunga rārāli da hāngda khalei hili, awungana Palm Sunday thanghon, Jerusalem, ithum awunga china Palm Sunday thanghon chi, Jerusalemli kazang chili, awui otsak china ithumna point kathum kathei samphangai. Chiya khikhala jilaga number one, awui courage, awui malung kazang. Jerusalemwui mibing hi ali yuishihaida, ali sāthat khavai, Jihudinaobing hi ali sāthat khavai sāda leiya kaji hi a makathei maningmada. Jishu Khrista theida chi. Chang? I chili vākha, iwui vangva kala kashi leiya kaji hi Jishu Khrista thei kajida. A makathei maningmana, a theiya. Ili maleikashiya, ili yuikashi yangkashiya bingwui apamli vāki kajina kaji hi a thatheilaga khavāna. Ya. Jishu Khrista mangachilākmana. I chili vākha da a hi question masāmada. A question masāmana. A theiya. Ina vāki kaji apam chi, iwui vangva hostile sālāk kahaiya apam akhana. Thālala a vāya, a vāya. Kala ana chili khavā tharan, mi kachivana ali yangkāya. Ali yangkāya. Kakhaneli, kakhaneli awui shongza hi eina, ana, awui eina ithumna khi theikhala jilaga, it shows us his claim to be God's Messiah, God's anointed one. Jishu Khrista hi Messiah lāka. Jishu Khrista hi ithumwui Messiah chi lāka, Varivarawui naomayara lāka kaji hi mibingli theikhuingasaka. Mibingli theikhuingasaka. Kakathumali, it shows his appeal. Jishuna, I Jihudiwui awungana da kahāng chi. Jishuna, I Jihudiwui awungana da kahāng hi, okathuiwui wungpamkhongli kapama awunga chili kahāng maningmana. Chang? Ithumwui wungnaobingna pamda khalei wungpamkhong chili kapama awunga chili mean kasā maning ko ana kahāng pava chang. I Jihudiwui awungana da Jishuna hāngda khalei pava khikhala jilaga, ithum wuklung, ithum wuklung hiwui awunga chi ina kaji ko, Jishu Khristana hāngda khalei pava chang. Ithum wuklungwui awunga chi ina kajina. Iva chingri kahaiya awungana kaji claim kasā ko. I'm the king of your heart and I'm the king of peace. I am the Prince of Peace. Iva chingri kahaiya wungnao ko kajina. Jishu Khrista hi chingri kahaiya wungnao sāthuihaokida, ana kharā chitharan chili, a raimi thānlaga marāmana. A raimi thānlaga, sigui tonglaga marāmana. Kha ichamchamlāk kahaiya kathānaoli tonglaga, ngahuiri eina rāi. China kachithei pava, iva tākui kahaiya, chingri kahaiya wungnao ko kajina. Kala, Jishu Khristana okathui hili kharā hi, ava sākathan khavai kharā maningmana, kha ithumli ngachonmi khavai kharāna. Raimi thānlaga, raikhai singlaga marāmana, kha leikashiwui pangshap sinpungda rāi. Langmeida yaruibingwui einala ithumna theikakhui samphanga. Chithangwon Jishu Khristali yarui chiyākhana shurkazat chiwui eina ithumna theikakhui, tamkakhuila leipapamma. Jishu Khristana kathānao tonglaga Jerusalemli vākhavai zatda leilakha chi, kashāngabing kaikhana, kashāngnaobing kaikhana, athumwui kashāng chi theivairanu jihaokida, yaruiwui mangāli masot khayā chi khuingaihaokida, athumwui khalei chi chitheingaihaokida, athumwui kashan kachon chi hanmida. Athumwui kashan kachon chi hanmi. Athumna athumwui kashan kachon hammida khalei chi, rārāda khaleiya Messiah li, ithumli huikhamiya Jishu Khrista chili leishihaida, ali khayāshihaida hamkhami pava maning chi. Kha ina hāngkahai thāda, yaruiwui masot khuikhangaiwui vang, athumwui khalei chi chitheikhangai vang, athumna athumwui khalalei chi hammi. Aja ithumwui society lila hikathā Vareshi leikappa pamma. Ithum Vareshinaobing, kashāngabing, miwui mangāli, church wui mangāli, member bingwui alungli maikhayā hi khuikhavai vangda donations, offering kachungchung sangkhamila lei. Kha nana mida khalei chi, nana Khrista chili leishida, ali khayāshida khami maningla, okathuiwui mangāli nawui khalei chi chitheikhavai, maikhayā chi khuikhavai khami ngasāsākha, okathui hili, yo, achon nang, ishiwui church program chili ana hiyākha donate sākho da nali mina kahāng chieina vaihaomara ko, leikashibing. Nawui sāman kazingramli maleisāmara. Hikathā mi hi Jishu Khrista rāthang chila zangsā kachina. Athumwui kashāng chi chitheikhavai vang, athumwui khalalei chi hammilaga, miwui mangāli masot khuikhavai sāi. Kala athumwui ngachai chili mi kachikathāva Jishuli wuklung eina welcome sākhuida khanaina singlaga, Hosanna, Hosanna da vaowa. Kachikathānava thingnānao, thingphāngnao singlaga shurzata. Khiwuivang, awui khongnava china thingnā khayitlaga Jishuli Hosanna, Hosanna da vaolaga welcome sāda leihaokida, shurzatda leihaokida, khongnava chila, miva chila awui khongnava chili shurlaga, Hosanna, Hosanna da vaolaga kazata mila zangsā china. Aja ithum Vareshinaobingla, I Vareshina da vāhānga, kha wuklungli Khrista mazangmana. I Khristawui thikashurana da hānga, kha Khristawui leikashi chi khikhala kaji mamazapyangrang kaji Vareshinao kachungkha lei ko. Ava avāna Vareshi sākahaiwui vang, ila Vareshina da okthuida khalei. Khongnainaobingna khup khup church kakā eina, ishimang makākha, tangnaona ramnaona khi hāngra khala jihaokida, khongnainaona church kāva jihaokida, Sunday li miss masālākla church kāda khaleiya Vareshi ithum alungli makhalei maning ko, leipapam ko. Leikashiyabing, Jishu Khristali ithum theikazakzaksa. Awui leikashi mazapyangkahaiya Vareshi sāsa. Aja na kachikathā Vareshi sāli khala? Na kachikathā Vareshi sāli khala, leikashiya member bing? Na achālakhawui eina nava navāna Vareshi sāsāhaokida, ila Vareshina da pamda khalei ka? Chikha na kachangkhat eina Jishu Khrista hi ili huikhami lāka da na theishingkhuihaoda, awui leikashi chi mazapyanglaga Jishu Khristawui thikashura ngasāli khala, leikashiyabing? Na kachikathā Vareshi ngasāli khala, na machukyanglu. Kala kakathumali, Jishu Khristana Jerusalemli vāzang thang hon chi, mi chiyākhana, yarui chiyākhana Jishu Khristali shurlaga procession kasā chili, Jerusalemwui mibingva mazang kaji ko. Chang, Jerusalemwui mibingva mazang kaji ko. Chiwui mibing chiva, ithumva holy city, chikha Jerusalem chang, ithumva kathara keinung hiwui ruichumnaona da athumva langsohaoda. Athumva Jishu Khristali shurkazata procession chili mazangthuda. Chang, kha athumva langkaso, ithumva kathara keinung hiwui, holy city Jerusalem hiwui citizens bingna da jihaokida, athumva langkaso chi ningli zanghaida, athum procession chilila mazangmana jida. Mazangmana jiwo. Thākhamei eina, aja ishi Tangkhulnaobingla, ithumva Manipurli Khristawui paokaphā samphang khare, Khristawui kahor samphang khare miyurna jihaokida. Chang, ishi Tangkhulnaobing hi, ithumva kahor samphang khare miyurna jihaokida, langkaso mang eina, Kahor samphang khare miyur chi ithumna kaji ming phokhuihailaga, manglā mirinliva ngazanlāk eina Jishu Khristawui lukhamashan leikashi mamazapyangrang kaji Vareshi makhalei maningmako. Jang. Manipur ngalei hili Jishu Khristana ithumli kapangri khuirui thiya kajiwui langkaso chiva china pemtinghaida, rārāda khalei awunga chili, achinawui iwui awunga chili, ithumna welcome sākakhui chili mazangla, awui leikashi mamazapyangla Vareshina da pamda khalei mi kachungkha leipapamda leiko. Kala khamateli, Jishu Khristali kashurabing china, "Hosanna, Hosanna" da panglāk eina vaolaga, jang, Jishu Khristana Jerusalemli vāzang thangwon chi, "Hosanna, Hosanna" da panglāk eina vaolaga, kathum mati thangwui thili, kashurabing china horzakda, "Ali shaothathaolu, ali shaothathaolu" da vaoluishitko. Chi mathāmana, chithālāk kajida leikashibing. Jishu Khristali kathānao tonglaga kharā chitharan, aja zimiksho hi, Palm Sunday thangwon hi, Jishu Khristali "Hosanna, Hosanna" da vaolaga, Jishu Khristali welcome sākhuiyabing chi, "Ali shaothathaolu, shaothathaolu" da khavao chili athumla zangpapamlui chiwo. Welcome sākakhuibing chila zangpapamlui chiwo. Thākhamana ithum, ishi Tangkhulnaobing hi, ithum Vareshinaobing hi, crusade sāakhava, camp sāakhava, crusade chili vālaga, camp chili vālaga, chara tālaga, ning ngateilaga, seihā sālaga, "Hallelujah, Hallelujah" da vāwui. Maningmana jang, chithālākte. Camp li, crusade li vāakhava, hunnakha camp chili speaker pa china, matuimi pa china matuida khalei chi nganālaga, wuklungli emotion sānāhaida, chaplaga "Hallelujah" dala vaolaga seihāla sāi. Camp chi kupkahai eina, crusade chi kupkahai eina, kachichāwui shimli hanungkahai thiliva kathāhao. Khani thang kathum thang hapta akha kachāng akha vāmamān kachi eina, ithumwui alungli mikpai kashi, mikpaishi khangarok, jang, kakapik kakayang, lupā kazā, hikathā ithumwui kakapik khamor chai, ithumwui khamor hi eina thangkachida ithum Jishuli shaothatchingda leiko. Hikathā kasā hili, kakapik kakayanga Vareshi ngasāda lei jiakha, mili mikpai kashiya Vareshi ngasāda lei jiakha, shangkai ramkai tui khamatuiya mi ngasāda lei jiakha, Jishuli shaokathat chili nala zangda leiko, ila zangda leiko. Ithumwui otsak eina, ithumwui chānhān eina, ithumwui lāhān eina thangkachida Jishuli shaothatda leiko kaji hi mamalaihaisa leikashibing. Mamalaihaisa. Ajawui, aja ngathor ithumwui tuikuina hāngda khalei, nawui awunga rārā lei da hāngda khalei chili, na aja kathāda ali samngarok khavai ngarānhaira khala? Nawui awunga chili na kathāda welcome sākhui khavai ngarānhaira khala? Yanglu, nawui awunga rārāli kajina. Na ngarānhairala? Nawui awunga chili welcome sākhui khavai, nawui moreiwui vang eina thikhamiya Jishu Khrista chili aja nawui wuklungli welcome sākhui khavai na ngarānhairala? Nganākhui kahaiya saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Amen.